Nigerian electricity. Jesus, Jesus, hey! Which kind dream be this now? Ah, NEPA don take light, that's why. Nigeria NEPA. Kai, NEPA, una no fit kill me. Una wan make this animal catch me alive. Una no fit kill me. Una no fit kill me. E no go work for una. So na because say light no dey, that's why all this thing dey pursue me. God, God, abeg, forgive me. Forgive me, God. Hi, NEPA. God oh. This country sef, if no be say God like me now, NEPA for don me. No wonder. Na now I know say 70% of people wey dey die for this country, na NEPA dey kill them. If no be say God like me now, how I go take know say na people dey die because of NEPA? God. God, we thank you. So if you say I don die now, people no go know say na NEPA kill me. How? God, I thank you because say you be Chukwu Okike Abiama, you be Oluwa, you be Allah. Thank you. Abasi mbom. Oh, NEPA don bring light o. Off NEPA. God bless una. I no go curse una again.